Takulandirani pano pa Lahiri TV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Chomwe tingakupempheni tapangani like, share komanso subscribe pano pa Lahiri TV. Mverani ndi kuonera audio mpaka kumapeto. Be munthu amene angasangalatsidwe ataona kaya m'bale wake kaya mnzake akuyenda ndi mdani wake. Udani wake si waukulu umene ndithu mdani wakeyo amalakalaka kuti iyeyo moyo wake utachoka. Kulibe ngakhale mwana wako woti umakonda iweyo ukuona akuyenda ndi adani ako amene amalakalaka adani akowo kuti iweyo utasowa kuziko kuno, mwana wakoyo sungamkonde, sizingatheke yani. Choyambirira amayi chimombo muyambe kuzifunsa lero kuti kodi nchifukwa chani IMCP akukwera kumbuyo kwa Genius ndikumayizuzula DPP kuti mukumuzunza vice president. Muziwe kuti pali ubale waseri pakati pa IMCP ndi Genius. Sono muziwe kunena kuti Mutharika uja maindi yake mutu mwake kufikira lero amaziwa kuti mchimwene wake anachita kuphedwa, ndipo ploti yonse amayiziwa mwene wake uja. Zimenezo muziziwa, ndipo iye samafunanso kufa ngati imene anafera mchimwene wake. Zimenezo muziziwa. Sono ukaliona zenje patali umayenera kukhala wokonzeka kuti ndikakafika pamene paja ndikalumba. Mutharika mmene ndikuionera ine nkhani ndimaona kuti akupanga regret kuti anasankha munthu amenenso wamutembenukira. Zimenezo ndimaziwa kuti Mutharika uja padakali pano akupanga regret kuti amaganiza kuti mwina munthu yakhoza kumuthandiza, not knowing kuti munthu akakhala pampandopo akapanga ubale ndi adani ake a Mutharika. So olomukulankhula izizi mukuyeneranso muziyang'ana mbali zina kunena kuti Mutharika ujaso nayenso akufuna azafe mu nthawi imene Mulungu wayikonza, noti kuti kumachita kuziyang'anira zinthu nkumafika pa wesi ponena kuti moyo wa munthu nkuchoka. Zimenezo Mutharika mistake imene sakufuna kupanga. Mukamaona zimene zikuchitika zijaise message kwa kuluza ziko kuti Mutharika sakufuna kufa ngati galu, ngati mmene anafera mchimwene wake. Ndi message imene jayo ubwino wake sana muchosere masalari yake, akugwira ntchito akumakalowa mu office nkutulukamo. Muziyang'ana mbali zonse mukamalankhula nkhani. Musamalankhule chifukwa chonena kuti you are belonging to a certain party osakhala DPP. Ayi, muziyang'ana chilungamo cha nkhani. Muziyang'ana pazana zinakhala bwanji, zulo zinakhala bwanji, nanga lero zili pati. Munthu akuchoka usiku kumakapanga ma meetings ndi anthu amene ndi adani yake. Sindikukhulupirira kunena kuti munthu amene yoyo angamkonde Mutharika, zosatheka. Sikuti Mutharika sakuziwa kunena kuti Genius ukuku akusalidwa, akuziwa, ndipo somwinaso nkutheka kuti ma directives akupereka ndiye kumene as a president, chifukwa choti akuziwa kunena kuti munthu iwe wanditembenukira. Ndiye kumakhala pano malankhula zinthu ngati zimene zikungoonesa kuti simukuyang'ana mbali inayo kuti kodi moyo wa munthu waukhala bwanji. Komanso chenjezo lipite kwa Genius awo. Genius awo akuyenera akhale osamala, chifukwa nkutheka kumaona ngati kuti adani awo ali ku DPP, ali ku MCP ko. MCP inapha chilima, wina aliyense m'Malawi, wina aliyense zimenezo amaziwa. So MCP imaziwa kunena kuti ili ni mbiri yonyasa yoti inapha vice president wake. Ndikutheka kuti omwe wa MCP omwe wakhoza kupanga ploti nkumupha Genius ayo ndikuipaka DPP. Ndikumanena kuti DPP so yapha vice president wawo, kumanena kuti tifanane. Zimene zizi zongofunika kuti asamale ndi Genius awo. Ngati mmaziwa kutumiza ma message amayi chimombo, mwatumizira Genius awo kunena kuti amene mukuwapangawo si abale anu tu, sikulina lakaza kupangani tintini, chifukwa mposavuta kuti apange tintini ndikumanamizira DPP.